Claro. Sí. Eu teño contado tantas veces que joder, aquí iba moitísima xente a chegar a Castilla. E cando te chegas a Castilla e ves todo aquelo.